Halleluiah. Koi ci dan ngaih kei sia. Halleluiah. Tuni bang hun a le, khangno hun a hia, nupi hun a hia? Nupi aw vekbek la ka za a. Halleluiah. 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 Hai le, hehpihna tawh ka nungah hong zui vo, Topa aw. Ka lungdam hi. An lim mahmah. Kuang khat nong neksak khit takteh, tu-in zalong khat ne dingin ka kipan leuleu hi. Sung le lai tawh kilemsak inla, ka kha thadimna hong suaksak ta in. Jesu min tawh ka ne ding hi. Hai le, Topa pahtawina khatvei ci lai dih nei, zan a i cih thei lai tam aw. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Kei loin khatvei ci sin vua le, khat, nih, thum. Pasian kammal le amah a pahtawi muk le kam Topan thupha hong pia ta hen. Khai le, tuni in ah Peter nihna a lian 1 a neu 10. Pasian kammal i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Haupi khat ci lai ding, Galati a lian 5 a neu 1. Sila suak kik nawn kei un. Tua thu ah kip unla, sila suak kik nawn kei un. Dena a masa ah hahkat le uh cin na puk ngei nawn kei ding uh hi ci. Zana i thugen i a pai nit tua maw? Hih pen mi piangthak nai lote a ding ahi a, mi piangthak sate a ding ahi a? Mi piangthak sate a ding. Tua ahih manin ah i thulu dingin na puk ngei kei ding hi, khatvei ci khawm dih ni ei. A piangthak nai lote a ding a hahkat, hahkat pen a masa hi lo. Aina, hahkat masa hi lo, piangthak, i pianthak khit takteh hahkat lecin na puk ngei nawn kei ding hi. Tua Topa khutbetna pen hi. Halleluiah. Efet a lian 2 a neu 8, 9 ah, ယုံကြည်သောအားဖြင့် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်ရ၏။ ကိုယ်အလိုအလျောက် ရောက်သည်မဟုတ်။ ဘုရားသခင် သနားတော်မူရာ ဖြစ်သတည်း။ ကိုယ်ကုသိုလ်ကြောင့် ကယ်တင်တော်မူခြင်းသို့ ရောက်သည်မဟုတ်။ Up i upna hangin hotkhiatna kingah a, nang hoih man hi peuhmah lo hi ci. Na piakzawh man, na hahkat man hi loin Pasian hehpihna hangin gupkhiatna a ngah hi hang ci. Tua Pasian hehpihna i cih pen hehpihpa pen hehpihte tawh kibang lo. Hehpihpa pen a hehpihte senniam zaw ahi ve. Tadawngsa khat nang hehpih ci leng, tadawngsa pa le nang kua senniam zaw ding? Tadawngsa pa senniam zaw. Tua ahih manin Pasian hehpihna pen gol lo mahmah ahih manin na mawhna bangzah in a tam zongin aman a hehpihna in hong huam zo hi. Na gildim in ah an na vah takin na nek hangin mawtaw in hong khoh ta maw? Na ci dia. Ka gilvah lo mahmah ahih ciang mawtaw in hong khoh kei le kilawm ve aw cih bang hi lo ahi ve. Bangzah tan na gil a vah zongin mawtaw in hong khoh veve mah tawh kibangin bangzah tan na mawhna tam mah ta se le aman Maita hen hong ci hi. Halleluiah. Maita hen hong ci. Late 32 tang 1na ah, a khelhna kimaisak in a mawhna a kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi ci. Mihing in mawhna le bang nei ta? Khelhna. Mawhna pen Adam panin ah automatic a nang hih kul lo a nu sung pana na suah a hong zui mawhna ahi ve. Nu sung pan ka suah lai-in a haksa ta kei, kei zong deihtak sa, sante ta kei in, deihtak a ka sik a leh suakkhia zo hamham mawk ci. Nu sung pan na suah in nang thasan a kul hia? Kul lo. Tua ahih man hong suaksak na nu, na nu hatna tawh nang a suak kha na hi ve. Samuel nihna. Samuel nihna a lian 9 ah kua thu kimu hiam cih leh, David ama pianna khua pen Bethlehem khua tawta mizawng sung pan a piang hi. Ahi zong kumpipa, Saul kumpipa tapa Jonathan in ah David pen it cih takin it in ama pumpi a it zahin it hi ci. Numei le pasal ki-itna zong thupi ki-itna hi. Ahi zong pasal le pasal, America dan, tua dan ki-itna hi lo ahi ve. Lawmta ki-itna ahi ve, amau ki-itna. Ama pumpi a it zah khopin it hi ci. Ahi zong Jonathan pen a khan hong tom, hong si baih hi. Ni khat ni tak ciangin ah David in kumpi hong semin Judah gam, Israel gam hong uk ni, kumpi tokhom tungah hong tut ni tak ciangin Jonathan hong phawk kha hi. Hun khat lai kumpi sep tungin Saul innkuan tawh do cih takin kido in a bei khin dingah a ngaihsut hi napi in, ni khat ni-in a lungsim sungah a lawmpa Jonathan itna hong phawk kha ahih manin, a lawmpa itna hong phawk kha ahih manin Saul suan le khak a dam lai a om hiam ci-in a hong kan hi ci. Ziph ah paikhia inla, Saul innkuan a dam lai om hiam va zong in ci-in ah a galkap mangpa Ziba hong sawl hi. Ziba in hong zon a leh Lo-debar a kici khua khat ah Makhir a kici pa inn ah, Jonathan i a tapa Mephibosheth a kici khelbai khat na na cian lai hi. Tua Mephibosheth pen a khelbai, a keng hoih lo, bang hang hiam cih leh David nanthei a kumpi inn ah hong om tak ciangin ah, hih David in hong that ding hi ci-in amah a kempan taipih ahih manin lamkal ah tukpih in a keng pen mi hong bang lo in ah matan masuan hong suak hi. Cik ciangin kei David in hong that ta maw ci-in a lung ngaihngait laitakin Ziba in tua Mephibosheth hong mu hi. David mai-ah hong paipih in, kumpipa mai-ah ling kelkel sa in ah kei tun hong kithat ding hi ci-in lau in ling in a om laitakin kumpi David in, ka tapa Mephibosheth aw, khuadak to in tuni in nang tawh ka sabuai ah a tawntungin an i nekhawm ding hi ci. Ka tapa Mephibosheth aw, tuni tak nang tawh an nekhawm ni ci lo hi. Nang tawh ka sabuai ah a tawntungin an i nekhawm ding hi ci. Halleluiah. Kumpi huang sungah teng inla, hih tengah an ne in ci peuhmah lo, nang tawh ka nekhawm ding hi ci. Sabuai khat a nekhawm ding, kumpipa tawh za kikim a nekhawm ding dinmun in Mephibosheth in bang sem ahi a? Ama sep om peuhmah lo hi. A pa Jonathan maitang a et takteh, a pa tawh a thuciamna hangin ah tua khe a hoih lo, mi bang lo pa, kumpipa tawh za kikimin an hong nekhawm thei hi. Tuni-in kha gam sungah nang le kei mi ban loin, i pilna in mi ban loin, i theihna in mi ban loin, ahi zongin Jesu tawh Pasian thuciamna hangin nang le kei tuni-in kumpiza siampiza hong koih i biak Pasian hi. Halleluiah. Nang le kei nop i sak theih nadingin kumpi sabuai tungah an i nek khop theih nadingin eite tangah hong sepsak ahi Jesu sisan hi. Tua Topa khatvei khutbetna pia in i aw neih zah tawh awng ding hi hang. Halleluiah! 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 Mephibosheth i sepna bangmah ama hoihna om lo hi. Ute naute, Samuel nihna a lian 19, David a nuntak sungah nih vei khial. Khatvei Uriah zi hong mawhpih hi. Khatvei a gam sungah mi om zah hong simsak hi. A hiang khial kik nawn lo hi. Khial kik nawn lo. Sitman dawn na hong tah. Kisikna man a nei taktakte khial kik nuam nawn lo hi. Bang hang, tua hun laitakin amau kumpite kudai a gal a simte uh hi. Amah kudai in gal sim lo ahih manin a om nadingah hong om lo hi. Hehpihna tawh ka nung hong zui vo. I om nadingah i om loh tak ciangin i muh loh dingpi kimu hi. I muh loh dingpi i muh tak ciangin i sep loh dingpi kisem hi. I sep loh dingpi i sep tak ciangin i tuah loh dingpi kituak hi. A banbanin David inn sungah siatna hong tung hi. A banbanin hong tung hi. A sunga piang a tate lakah a upen Amnon Absalom in hong that. A inn sungah namsau hong kilek. Bek tham loin ah Absalom in a kumpi, a pa kumpi za hong luah sawmin, thukhen dinga paite kulh kongpi mai-ah ka pa sangin ah ken thukhen siam zaw ing ci-in ah ama lam vive ah mipi hong pai ta hi. A tawpna ah David gal hong tai-in Gilead gam zuanin ah hong tai hi. Tua Gilead gam sungah om ahi mihau mahmah, sal tampi a nei Barzillai a kici mihau mahmah khat in kumpipa le a nungzuite an hong vakin a galtai sung khempeuh kumpipa buai kul loin aman piuhsuh in ah limtakin ah hong bawl hi. Absalom sihna a kizak takteh David nandaw zuan dingin ah kumpi inn zuan dingin hong pai tak ciangin David in ah Barzillai tungah thupha bawl nuam hi. Barzillai aw, lungdam lua mahmah ing. Hih sungah ka om sung khempeuh, na khempeuh a kicingin hong koihsak na hih manin nang le kei kumpi inn ah ciahkhawm ni in, ka nek bangbang nekhawm ding hi hang ci-in ah Barzillai hong gen takteh Barzillai in bang hong ci hiam cih leh, kumpipa aw, ka lungdam lua hi. Nong sap nong phawk kha ka lungdam hi, ahi zongin kei kumpi inn ah om dingin kilawm nawn lo. Bang hang hiam cih leh kei ka kum tam ta hi, kum 80 pha ta hi, ka kum tam ta hi manin ken tumgingte ka bilin za nawn loin a lim a al a zahta thei nawn lo ka hih manin ken hong zui thei lo ding hi. Ahi zongin na mai hong musak inla, ka silapa ahi Khimaham hih tengah tangval nopa kei maitang nong etna in ah hong tonpihsak in. Halleluiah. Tua tangval nopa pen a ta hi peuhmah lo hi. A salpa hi. Ahi zongin David in Barzillai tungah a thupha bawl nop pen a kisai het lo Khimaham tungah hong tun takteh, Khimaham sal hihna khat hi lel napi-in kumpipa tawh an nekhawm dingin kumpi inn ah hong pai hi. Halleluiah. Tuni-in leitungah minamte lakah a pil minamte hi kei hang. A khangto minamte hi kei hang. Singnuai gammual ah puan nangawn a silh thei nai lo minamte hi hang. mi ha khawng muh nop a sa mahmahte hi hang. Puan zong a silh thei nai lote, satpia khawng, sabon khawng mohsa a a pet vanvan minamte hi hang. Tu-in na kisitaisak mahmah hang. Khang thum zong hi nai lo hi, ute naute. Tua ahih manin kisai het lo tua salpa ahi Khimahan in kumpi inn ah an a nek theih nadingin, kumpi inn ah a nopsak theih nadingin ama lampang panin a hih khat beek om lo hi napi-in hehpihna in huam hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang zong hun khat lai-in dawimangpa sal na hi a, Jesu hangin tuni-in pulpit tung a ding theite hi hang. Mite lakah zong fawdama. Halleluiah. Amen ci lo mate. Tama ro, tama ve ba, tama le. Saika tama. Sia ro, sia ve ba, sia le ci. Tana sia. Ka daw ro, ka daw ve ba, ka daw le. Sin u si ka daw. Saicingte zi. Bu ka daw hi lo, Saicingte zi. Tua ahih man ei lampang panin ah i hoihna khat beek om lo napi-in Pasian hehpihna in ei hong ban kha hi. Leitung thu hong kigen takteh i lungsim tawh kiciamteh hi. Ahi zongin kha thu hong kigen takteh na kha tawh na ciamteh hi. Nangno in Zopau tawh hong gen, Tedim pau tawh hong gen hi. Hong gengen napi-in na lungsim sungah bang lut thei lo. Kha thu hong gen ahih manin, tua kha thu na tel theih nadingin kei kong gen siamna hang tawh nang kikhel lo ding ci-in ah, Pasian Kha Siangtho in na kha mit hong honsak tak ciangin a kikhel ding hi pan hi teh. Ute naute, tu tungin pumpi siangthona a zo lo hon khat in ka ciah khit ciangin teci pang ding hi uh teh. Na nuntakna uh kilamdang ngiat ding ci-a ka thungetna hi. Khamtheih guihtheih duh cih takah a duhpa hi ing, sihpih ning ci-a a kiciampa hi ing. A ngawl zo lo pa, number 4, a ngawl zo lo pa hi ing. Zu a ngawl zo lo pa hi ing. Tuni-in ka lam laitakin bang thu phawk ka hiam cih leh, Topa aw, koici lam leng na lung a kim tam cih khawng ngaihsun e. Ka khut khawng kawisak vaivai leng na lung a kim diam cih khawng. Bang hiam cih leh hun khat lai-a kuama pheisa piak lo a mopawi a ka lam pen nak tam lua mahmah i cianga, lawmte kiangah, lawm, sanpiuh, sanpiuh kihawm kuan ciang ong phong o maw cia, Malaysia puanten khat tawh kikhuh vilvel a i om hun tam lua mahmah ahi ve. Khua sungah speaker khawng ong gin tak ciang, ei, i gan cin nak nop lua i ciah ding kal kingak lah tuni zan hak ding i lian ei. Tua lai-a ka lam zah tun ka pianthak khit ciang ong lo nuam ing ci kai ve. Halleluiah. Pasian a dingah na khut na viakna khawng maw, mawk suak het lo hi. Pi Dawta nidangin UPC te lam in khuazanga ki-en hi. Pasian a dingah amau pen a lamlam a hiang en a haidan khat a kimu ai ve. Ahi zongin Pasian a dinga PC ta le PC ta kei leh zum lo ah a lamlamte inn sung pan Doctor a ngah masate hong suak. Doctor Nang Sian Mung. Halleluiah. Pasian a dinga a hih ngamte a nu le a pan zumpih ngam ahih manin Topan siatbat hi a tate tungah. Pasian a dingin kalsuan khia lecin maw, na kalsuanna Topan hong mawk suaksak lo ding hi. Tuhunin thu um mite ngawngtan vanvan ki-om lo ei sungah maw. A iang Pasian a dingah na maizumna pen nang a dingah Pasian mai na credit topna ai ve. Hih pa lam ngam. Hei, hih pa lam ngam. Nang no lam ngam. A bang hihsak ding kisam ei, en sin vua, hih pa en sin vua. Halleluiah. Vantung pan hong ensuk dinga nang a dingin na hoih vantung mite manlang takin hong puaksak ding hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna, na itna, Pasian itna na tel na zahzah na keng hong pai ding ai ve. Pasian itna na tel na zahzah na khut lam ngam ding na hi ve. I lap tung ding pen tawi sagih bangah a gik bang mate i khut. I nunglam en zel, nunglam en zel, kua nong mu tam aw. A hiang khat vei lam phot lecin a kik ding haksa nawn lo hi. Tua ahih manin ah tukna i cih, nungtolhna i cih pen a zu dawn pah hi kei teh, a mawhna bawl pah hi kei teh, tuate na hih ma-in a neu cik ahi kikhop nop lohna tawh hong pai phot ahi ve. Kikhawm nuam lo. Inn pan YouTube ngai leng ngah le live pan en leng hi lel lo maw. Kikhawm nuam lo. Mihing lam i pai takteh maw, i tukna pen suang lian palkha kituk hi lo, a neu cik khat kipalkha in tua tawh kituk ahi ve. Tua ciangah pumpi kidalzawhna i cih zana Galati a lian 5 neu 23 sungah kama kong choh ti cin i cih pen gentehna in ah biakinn pai leng hoih ding maw, tuni-in thu ngen leng hoih ding hi ve aw, na lungsim in thei napi-in na pai nop lohna pen tua ahi ve. Hin thunget ding hoihsa, hoihsa mahmah napi cin na pai nop lohna. Ahih kei leh na thadah mahmah in na pai ekna pen pumpi kidekzawhna hi. Halleluiah. Khangno kikhopna ah pai nuam het lo, tuni na nasep zong gim peuhmah. OT sem lai na hih cianga lumsuk lecin nak nop lo ding mate. Lumsuk lecin nak nop lo ding ahi zong Pasian a dingin na kalsuanna pen pumpi kidekzawhna hi. Mihing pen Pasian in khel thei hi. Khel thei. Khatvei Muri ah Zakang tepa ka om laitaka, number 4 tepa ka om laitaka, Luseite khat, tangval no khat camp pana ong ciah ina, tua Zakang saya a zuakte pen Pu Minga a cih Luseite khat hi ina. Mama, eng a ti nge? Chemical ni lawm hi, eng a ti nge? Ka nu ten a tha in min mu thei cuang si lo a. Nang camp pai hi lo maw a cih leh, ka nu ten a hoih ang mu thei tuan lo a i cianga. Nawngkaisa ahi ve thing ci e. Tua le tua a zuak pan bang ci hiam cih leh, aw mama, i nu ten a tha min muh theihna tul kum 10 a ngai a lawm ci e. A yang tua a cipa zong hoih tuan lo. Mihingte kimuhna ah mihoih a ong kimuh theih nading kum 10 kul ahi ve. Kei zong tun pawlkhat in ah nong et dan uh mate. A gen kaka hang mate. Pawlkhat in ong tua cin na talvok suak hi ven. Tua bangmah in ah kha gam sungah zong i picin theih nadingah hun lak kul e. A phu a kha a piak kul hi. Pianthak ma hahkat ding hi lo a, hahkat le uh cin na puk ngei kei ding uh hi ci. Pasian tawh ut lopipi in thu ngen inla hun la in. Lai Siangtho sim thadah Zomite i ang. Kiphatna loin maw? Kiphatna loin sim thadah mahmah i ve. An ni lo hi ve hang. Bangci khantoh theih ding? I pumpi a dinga ni khata li veivei ne hanga a tua nangawn. A hiang i kha a ding an ne ngei lo. Bangci khan ding? Bangci khan ding? Tua ahih manin sim ding, tam sim kul lo, tam sim kul lo, tangpi khat sim in. Na tel kei a leh a patna pan pan kik inla. Na tel kei a leh ka phone nambat la unla, ong dong un, ken ka theih sunsun a om a leh ong gen ding hing. A om a leh maw? A om kei a leh ong gen lo ding. Tua ahih manin sim un, Topan ong hopih ding hi. Tam sim hahkat kul lo. Na sim sunsun a khiatna. A diakdiak in ah room sung na na sim un. Piangthak cilten. Topan a kammal tungtawnin ong hopih ding hi. A kammal tungtawn hong hopih ding, tua in hong picingsak ding hi. I picin theih lohna bulpi in thu ngen lo, Lai Siangtho sim lo tua hi. I kha an pia lo i hih manin. Nidangin thugenten gen thei zel uh mate, ui nih khawi in a vom le a kang hin tua, a kang pen an piapia in a vom pia lo. A kibuan takte a kang in zo. I piak zawkzawk in zo ci. Zong hi mah mate. Na ci le na sa le na kha na piak zawkzawk hong thahat ding hi. Hong thahat ding hi. Khatvei photoma khat in ah gen zel le hang. Ei a te mah ei te. A zatui lei nading sum nei lo ahih ciangah a lawmpa tawh kimu in, nang sum na nei na ci, nei keng. Hei, ua vengte, bawngbuk tungah mai khat a gah ve, ua zuakin ka late khiang zuak leng a cih leh, a lawmpan a pang hek ci. A zan a na en khin. Guk theih ding khempeuh a man na tuat khin mang e. Ama inn sungah a bei ciangah a vengte bawngbuk tunga mai mu lai mate. A lawmpa kimusak in, ua khat om, ua khat om ve, ka late khiang zuak ding hi a cih leh a pang hek ci. Luka lian 10 a neu 30. Jerusalem panin ah Samaria lam a pai mi khat thu. Jerusalem panin Samaria lam pai hi. Samaria hi lo, Jericho hi, sorry. Jericho lam pai hi. Jericho i cih pen tanluan khuapi hi in ah, ci le sa tawh kisai in ah nopsakna hi. Jerusalem i cih pen daihna hi-in kumpite omna hi. Pasian sungah nuam a sasa khat koi lam zuanin pai hi ta? Ci le sa nopsakna lam zuanin va pai hi. Lamkalah bawlsiatna damiahten na na taih in vuak hong thuak hi. Tua a vuak takteh thakhat thu ah hi ci-a tup hi loin a puan suahsak tektek se hi. Special vuakin vua uh hi. Tua puan i cih in bang ahi tam? Tu ute naute, puan Jesu bawngkuang sungah hong suakin nau puan tawh a kitun na mu ding uh hi ci. Jesu Jerusalem ah gualzo in hong pai tak ciangin nupite in ah puan phahsak uh hi, puan tungtawnin hong pai hi. Singlamteh tung a kikhai ding tak ciangin puansan silhsak uh hi. Sihna pan a thawhkik tak ciangin a puan nusia in a puan bek cian hi. Tuni in suahkhiat ding na ci le na sa deihda. Mosi Pasian in a sap tak ciang na omna mun siangtho ahih manin bang suahsak ei ta? Na andal pen suah in ci lo maw taw. Khedap suah in ci. Suahkhiat ding, na pum tungah suahkhiat ding tampi tak om ding hi, ute naute. Na pum tungah na suahkhiat ding tampi tak om ding hi. A puan suahsakin bawlsia uh hi. Siampipa hong pai-in pel hi. Kha gam sungah bawlsiatna a thuak mite a honkhia dingin Topan tuni in nang hong deih hi. Levi mipa hong pai, Levi mi i cih pen thukham a ultungsakte uh hi. Ahi zong Eden huan a siatna, Eden huan a mawhna tua thukham in zo lo ahih manin pai pel hi. A thumna ah Samaria mi khat hong pai hi. Samaria mi i cih pen Babylon nam le Judah nam a kigawmte hi a, tua pan hong muh tak ciangin a tuanna ahi latung panin kumsukin tua sat a thuak mipa, a kibawlsia mipa sathau hong nuhsakin lenggahzu hong nuhsak in, ama tuanna ahi la tungah tuangsak hi. Tuni-in ute naute, Samaria i cih mihing hihna za ah za, Pasian hihna za ah za a nei ahi Pasian ama tuanna ahi vantung panin nang le kei gum dingin a kisat liam ahi, Eden huan ah a kisat liam ahi nang le kei gum dingin na liam mate hong tuamsak hi. Sathau ahi a Kha Siangtho na sungah hong guanin, lenggahzu ahi a sisan le a sa nang hong nesak hi. Ama tuanna la tungah tuangsakin zinbuk ah paipih in, tua zinbuk ah, zinbuk a, zinbuk kempa kiangah hih pa limtakin na na kem inla ci-in hamutang tang nih pia hi. A kicin kei a leh kong pai kik ciangin a cian laiteng hong pia ning ci hi. Tunin leitungah i nuntakna, Korintu nihna a lian 5 a neu 1 sungah leitung in zayite buk hi ci. Zinbuk ahi leitungah i om laitakin bawlsiatna a thuak nang le kei zinbuk neipa ahi i pawlpi a dingin Sia Paupi hi. Pasian in vaikhakin hamutang nih pia in thuciam lui le thuciam thak tawh nang a kep nadingin Topa in hong pia hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pen hi. A kicin kei a leh na thaman, na bawlna thaman, na sepna thaman kong pai kik takteh hong pia ding hing ci. Topa in leitungah na hoih i sepna thaman vantungah hong sangsak ding hi. Leitungah na kholte vantungah 401k uh ding hi teh. Ute naute, pawlpi i cih pen nang a hi lo hi. Eite a hi lo hi. Sia Paupi a hi lo hi. Pawlpi i cih pen Pasian phuh pawlpi hi. Hih pawlpi sungah en i zat theih nai loh hang a kizang thei ding mi tampi tak om hi. A kimin aman hong koihsak hi. Na nek theih ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah kikhop khawng thadah ngaihsut kei un. Hebru a lian 10 a neu 25 ah kikhopna na hahkat un ci. Tua nek ding, nek theih ding tampi tak om hi. Thugen zak nop kei ci se kei in. Thugen sermon a kipat ma-a Pasian na phat teng zong a met hi ta. Thu na nget khop khak teng zong a met hi ta. An tehtan bang hi lecin na khenkhiat tuate ei ve. Nang a lom neu zaw deuh a teel mate. Tua teng a met khit hi ve. Ngasa i nek ciang a guh teng tawh i khai mang hia? A guh kipai-in a tak kine hi. Thugenpa genna sungah zong a guh pawlkhat om ding a, a satak pawlkhat om ding ahih manin a satak teng ne in. Tua ahih manin pawlpi pen kilangpan thei lo hi. Kinuak thei lo hi. Pasian in mi hau mahmah hi. Nang na nuak leltak hangin Pasian in mi hau mahmah hi. Adam nakguh panin nakguh khat lakha-in a lakkhiatna mun hawm heuhau tuan lo hi. Satak tawh belhsak kik hi. Halleluiah. Nang na nuak leltak hangin Topan mi hau ahih manin naupang khat pattah dinga a sawt loin hong siam ziau dinga, e hei, ci ding hi teh. Jesu in leitungah a nuntak sungin, Jesu in leitungah a nuntak sungin cina tampi tak damsakin ahi zongin misi tampi tak thosak thei napi-in thum bek thosak se hi. Bang hang? Khiatna nei-in a sep khempeuh khiatna nei-in na sem hi. Jordan gunah a kituiphum laitakin vakhu, Kha Siangtho in vakhu bangin Jesu liangko tungah tuang hi. Ute naute, vakhu in sinkha nei loin mawhmaisak hi. Vasate lakah a dangdangte in akkhawngin sinkha nei. Sanamte lakah a sinkha manpha penpen vom hi. David in bangci, ka pa tuute ka cin laitakin Humpinelkaite, vompite, ka pa tute ne dingin hong pai-in humpinelkai kam panin ka pa tute ka lakha hi ci. Peter masa a lian 5 a neu 8 maw, nihna a lian 5 a neu 8 maw. Hauh daw chin te ke do. A hawk thei humpinelkai bangin dawimangpa. Dawimangpa in humpinelkai. Vompi in galehsa ci, vompi in mi a phuai takteh a maivun hawk nuam tektek hi. Vom sinkha in manpha hi. Mi mawhna maisak lo. Sinkha. Sin, a sinkhauh tak ei kici a mi. Sinpha tak ei kici mate. A tuap pha tak ei kici lo. Sinpha tak ei kici e. Tua ahih manin ah, khiatna nei in vakhu bangin sinkha nei lo hi, mawh maisak hi. Kha Siangtho in mi lungsim hei hi, mawhna maisak hi, ciamteh lo hi. Misi khat thosakin, meigongnu tapa kulh kongpi gei-ah hong kituakin thosakin, hong nungta in hong pau hi. A masa in Jesu tawh kizopna, Pasian tawh kizopna a tatsa, Eden huan pana a tatsa, wingin neh ken lo ku dih a ti phit ta ke do. Yong ci ci neh ken lo ku dih a ti phit i. Kha tawh a kizom lote pen Pasian munah a si ahih manin, hong kizop kik theih nadingin Jesu sisan in nang hong zom kik ahi ve. Jesu tawh na kizop kik takteh hong pau thei hi. A masa in nuntak kul a hong pau thei hi. Aw, mihingten Pasian a kizong hi lo a, aman vantung hauhna nusia hong zong hi na cih theihna, na teci pan theihna. Nidangin kei dawimangpa ta ka hi a, tun Pasian ta ka hi, si leng vantung tung ning ci-in na teci pan theihna pen si dinmun panin a nungta a pau thei dinmun hi teh. Halleluiah. A nihna, Jairus tanu sihna pan hong thosak hi. Tua munah nungzuite thum le amah tawh, a nu le a pa tawh mi guk hong pha hi. Kana khua mopawi ah tui lenggahzu a suak dingin beel bangzah ei ta? Beel guk. Pasian in mihing hong bawl, ni bangzah ni-in hong bawl? Ni guk ni-in hong bawl hi. Tua ahih manin ah hih mi guk tawh tua Jairus tanu hong thosakin a gilkial ding ahih manin an pia un ci. A gilkial ding ahih manin an pia un ci. Nungta pau thei teh, ahi zong tua tawh lungkim loin na kha a picin theih nadingin memmem kisam hi. Pasian ka malsim ngei lo hi ve ci-in bangci khan thei ding? Tua ahih manin ah, ute naute, bangzah tan gospel hong pai-in, hun zang kha lo liangin hanthotna hong kipia, pia zongin Lai Siangtho na et kei leh cikmah hun khangto ngei lo ding hi teh. Tuni a kipanin kipat sawm ing a ci tengin hehpihna tawh na khut hong lam sin vua le khat, nih, thum. Oh, tam lai siang em mah tawh, dauhuai tak hang ei le. Koi le, mai kum ciang kipat sawm a ci teng khut lam sin vua le khat, nih, thum. Kum nih, kum thum khawng tax file photphot leng ai ve ci khawng i om hia le. Khamtheih lei nading, zu lei nading a Kawl lukhuh om lo liang a puantung silsil a pai mate. A hiang a kikhop ding ciang guah zui tuni khawl phot mai ni vuk kia. Inn le mawtaw kikal zong guah zuk pau lapte. Phelphal kiu. An pia un. A gilkial ding ahih man an pia un. A kipia bangbang a man ne hi. Elijah Pasian in sisak nuam lo ahih manin amah a vak dingin tua gam sunga om hi a lahme zong hi a ci a. Amah a an nek waiter a sem dingin vasate lakah a melhoih penpen uttong a sawl hi a. Bang sawl ei ta? Vah-ak sawl hi. Nang kihhuai lo mahmah teh lawmlawm na nek, sasial vive ne, na muk, mukdap na thuah hia? Elijah in a vah-ak lampang en lo hi. A tawi an a man seiuan sa zaw hi. Halleluiah. Tunin a mi lampang hong en kei zaw unla, nang no sung pana a pusuak hi Pasian thugil, Lai Siangtho sangah zong a kisin lo pawlkhatte ne zaw un, seiuan sa zaw un. Deihtak tum bawk nuam veng aw. Neu lai-a mi i tup nop cianga i khut hi ci se vet. An la za deuh ding dang khat. Cil khawng nuh vauvau nong in. Pasian in thupha hong pia henla i talsai keuhkeuh khawng hong kikhel ziau lel ka ut dan. Pawlkhatte mah a bil pan nuai kiau ding e maw. Kilumletsak velvel ding. A nuntakna uh kilamdang ding cih khawng ei ut thu hi leh e maw. A thumna ah, thumna, nihna man ta mate. Palam mong na khut na na bang khem zel ve ni cim. Nihna man ta, nihna man ta nong ci. Amah kikholkhol hi cianga i mithek i kitheih kul mate. Cia ciang a sau pian a le zong ong hi cih lel ding e maw. A thumna, Lazarus, Lungdamna Johan a lian 11 ah Jesu in Lazarus sihna pan thosak hi. Judah mite pen amau misi khat ni li sung teng pen, ni li sung teng pen a kha van kah lo hi cih upna hoih lo khat nei uh. Ahih manin Jesu in thakhat thu in pai pah loin ni li a cin ngak phot hi. Ni li khit tak ciangin a va pai a le a sanggamnute in bang na ci, uih ta ding hi Topa aw, ni khat ni ciang thokik ding cih bel um mang ahi zong tun bel hi thei sam diam ci uh. Jesu in Lazarus nakpi takin hong kiko in, nakpi takin kiko in ci. Halleluiah. Nakpi takin kiko in na suahtak nading. Nakpi takin Topa aw, kei sahdah khainin hong hen ahih manin kei le kei in pusuak zo lo hi hong hen, hong phelsak in nakpi takin kiko in. Lazarus nungta in ahi zong kikhih hi. A kalsuan theih nadingin amah phel un ci. Halleluiah. Tuni-in na nuntakna sungah na picin theih loh nading le na kalsuan theih loh nadingin bangin, bangin hong khih ahi tam? Amau lam vive sum khak i sep kibang napi in. Nupa kikal khawng a tua khawng zong khih thei kiukiau maw? Nu le pa hi sam ka hih ciang nong zahtak uh kul ding hi ci-in ah. Ahih kei leh a nengno khat dena suangno i cih dan a, ei pen kithawi khin sitset in i tate pen hong kizemsan uh mate. I tengah kizial kei ta. Biakinn i tun takteh kisuakta nawn lo. Kisuakta nawn lo. Hehsa kipaikhia thei. Tua man hong khihte i phel kul hi. Halleluiah. A kalsuan theih nadingin a kikhihnate kiphel hi. Suakta in kalsuan thei hi. A beisa un Pasian adingin kalsuan nai kei mah nite. Pasian adingin kum 30 val bang na kum birthday khawng bawlbawl sam napi cin khatvei zong Pasian adinga kalsuan nai lo mi tampi tak kiom hi. A kibangin thu um mite le thu um lo mite tungah a kibangin guahzusak. Pasian hehpihna in mi khempeuh tungah guahzusak sam napi in nang hun tampi Pasian in hong pia a, tua na hun neih biakinn ah na zat khak khawng, Pasian adingah na zat khak khawng ciapteh a om ahi ve. Hih sim, hih sim. Lai Siangtho sungah a hih sim mi nih om e. Khu ciang khu huat neh. Mi muh lo a, David in ah kuaman hong mu kei ci-in ah Uriah zi Bathsheba hong mawhpih hi. Pasian in a thuh takteh mi muhin thukin, a zineute, a tate in sun tangpi, aman zan a a sep sun tangpi in Pasian in thuk hi. Ahi zong na hoih a bawlsim ahi Potiphar inn sungah Potiphar in, Potiphar. Ka phuahtawm hi tua maw? Kilawm sapong kai cianga a lawmpa pen Potiphar hi in, amah Phil hi le kilawm. Joseph mawhpih dingin hong kai, kuaman mu lo hi, sem thei hi, bawl thei hi, vik thei hi, tulai pau leh. Ahi hang amah citaktakin tua siatna nusia in hong tai takteh, Pasian in a kilangin thupha pia in mi tampite muhin lamto hi. Halleluiah! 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 Pasian a dingah na maban simna Topa in mite tungah ni khat ni takteh nang hong lamto ding a, minam dangte tungah nang hong zang lai ding a, na suan na khak Topa in thupha hong pia ding hi. Sim veve pen na hoih sem sim ding hi hang. Na gei-ate kiang na hoih a sim bangzah vei sem ta na hiam na ci uh. A sim veve na gei-ate kiang kisim thei lai na ci uh. Khatpa number 4 mai zel mate. Kei a pen tua lam vive ang pai dia, ka subject lak tua hi cia. Number 4 tama khat piangthak in. A pianthak khit cianga 4 phiat zo napin 3 phiat zo lo. Bang ai tam? Niangno in tel tuak ve aw. Khaini vung tungah 3 ki-at ai tam maw? Khaini phiat zo lo ai ve. Ni khat sabeng dinga hong pai leh sabeng in vasa khong kap kei in, vasa kap zong nuamsa nawn lo ci. A khaini bei ta. A khaini bei ei cianga a lungsim sungah na dang om lo, tua khaini tanga ciang kang kuai tanin muam. Ai hang a zata om sa tuan lo ai cianga bang nahteh hileh a khauh tam ci nahteh khong nuai vui in hen suk zel. Ai cianga lemsa nawn loin ciah in inn lam a ua a khaini bunghawm a paihna zong kik hi ci. Tua a khaini bunghawm paihna zonga a kunsuk laitaka Pasian thu a tungah tung hi. Nang zawh loh ken ka zo hi. Nang Pasian ta hi lo na hi hiam? Hihte a zangzang dingin kilawm nawn lo hi teh ci a tungah thu a tun takteh aman khukdin sukin tua munah Topa phat hi. Topa aw, tua kipanin zang nawn kei ning ci-in ah Pasian hong phat hi. Topa in zawhpih hi. Ute naute, Abraham in ni thum lai-a na tapa Isaac tawh biakpiakna hong pia in a ci Pasian. Biakna tau tungah a tapa Isaac koihin namsau dokin tua tawh a dawt lup sawm takteh Pasian thu tung ahi sawm laitakin Pasian thu tung hi. Tuni in siatna na bawl sawm laitakin Pasian hopihna za ding hi teh. Na hoih lo khat i sep sawm takteh i sungah i neih ahi a siangtho pan, makaung bu no, makaung bu no, hong ci leklek hi. Tunin tua Kha Siangtho Jesu min tawh ka bel hi. Tua Kha Siangtho mihopih, Kha Siangtho na tungah hong om ta hen. Siatna na bawl sawm simsialin tua Kha Siangtho nang hong hopih ta hen. Tua zah ci mai dia le. Tawmcik gen lai ni maw. Tua ahih man mihingte zawh loh Topa'n zawhpih hi. Khatvei lai-in ah zawngpil mahmah khat om. Zawng pil mahmah khat om in ah, a pu in, hih na gei a nahtang min na ne peuhmah ken aw. Nahtang dang va zong lai ding ka hi. Wah huan a nahtang dang va zong lai na ne peuhmah ken aw. Vaikhak in nahtang dang zong ding a pai. Tua le tua zawng in, ka pu in na ne ken ci, lawng ken a cih lopi. Lawng. Ka pu in ne ken ci, kheh ken a cih lopi. Kheh. Ka pu in ne ken ci, muam ken a cih lopi. Muam. Ka pu in ne ken ci, pet ken a cih lopi ci, tawm khat hong pet. Ka pu in ne ken ci, valh ken a cih lopi ci-in valh suk lawlaw hi ci. Tua ahih manin tua na valh loh nadingin a kiangah om dah ve. Late nambat 1 ah, မသုံးလုံး, မသုံးလုံး, မတရားသောသူတို့၏ တိုက်တွန်းခြင်းသို့ မလိုက်၊ လူဆိုးတို့၏ လမ်းတွင် မရပ်မနေ၊ မထေမဲ့မြင်ပြုသောသူတို့၏ အစည်းအဝေး၌ မထိုင်၊ မလိုက်၊ မရပ်၊ မထိုင်။ ခတ်ပဲ ကြည့်ခေါ်မနေ မ ခတ်ပဲ လိုက်ခါနေသူ မလိုက်၊ မရပ်၊ မထိုင်။ Jesu min tawh kong pia hi. Siatna phungah om dah ve. Mate, a kiangah om loh ding, taisan ding. Tua a kiangah i om takteh kilawnglawng kha. Tuni lawm na ngaih leh zong pawlpi theih in lawm ngai in. Pawlpi theih in lawm ngai in. Khoih lo ding, na mit tawh en gige lel ding. Na mit tawh en gige lel ding, hisap lel ding e maw. A Mangpau in hisap. Khoih lo ding, na khoih a leh a ban hong om ding ahih ciangah khoih se lo ding. Oh, hampha taktak cei mate, nang kei zi ding hi lel. Hampha taktak cei. Pasian a it khat tawh kiteng ding hi. En en lel ding. Et tawh liam lo. Tua ahih manin nungak khat, pasal khat, nungak khat virgin ahih theih nadingin bangmah sep kul lo hi. Ama lampang panin bangmah sep kul lo hi. Bangmah hih dah ve maw. Pasian muh theih loh dingin bangmah na hih loh lel ding hi. Tua ahih manin na hih khat peuhpeuh pen pawlpi tawh kizom ding hi. Lawm i ngaih ciang nung pawlpi theihpih in ngai ding, upate theihpih in ngai ding, khangno makaite theihpih a kingai ding hi hang. Topa na nuntakna hong lamto ding hi, ute naute. Tuni in Philippi a lian 4 a neu 13. Khatvei ci khawm de. Khrist hangin na khempeuh ka hih thei hi. Khatvei i Lai Siangtho sim kik ni, khat, nih, thum. Koi ci lua, dawh khatvei lai. Khaini sila, sada sila, bia sila hong suaksak nuam lo hi. Tunin na suailan muh khat peuhpeuh pen tua i sila dai ve. Facebook sila suak kei in, kizosak kei in. A khat pen khatvei sim lai ni. Hahkat leng puk ngei lo ding hing ci khawm dih ni ei, khat, nih, thum. Hahkat leng puk ngei nawn lo ding hi. Paulo phun lo a na vek un a mai-ah hong pai vo. Topa mai zong khawm ni, hong pai vo. Topa in nang tuni thupha hong pia ding hi. Hahkat in, tua nangawn zong na hahkat nop kei, nang thu in teh. Worship te hong kah to vo guai. Topa mai zong khawm ni, kei pen ka pau khum lo hi. Ahi zongin Topa in kulsa ahih manin ah, Note thupha hong pia nuam, note hong picingsak nuam, note picingsak nuam ahih manin nai 14, nai 15 hawlna ah hong pai hing. Off day ni nih la uh hi ka lawmten, ute naute. Tunin note ading, note phattuam nading Topan hong gelsak hi. Jeremiah lian 29, 11. Note adingin a sia kong gelsak ngei kei hi. Note adingin a hoih kong gelsak kei bekin ka thei hi ci. Halleluiah. Amen. Tunin Topan nang thupha hong pia nuam ahih manin Pasian mai zonga kalkhat nong suankhiatna zong na thumanna hi. Biakpiakna sangin thuman ding hoih zaw a, tutal thaute sangin thungaih ding hoih zaw hi. Vantung leinuai-ah om nuntakna a nei khempeuh piangsak Tapa, a nungta Pasian. Sapna teng cinna, sapna teng cinna, deihna teng, deihna teng kimna. Kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Vantung leinuai. A tuk zel, a tho zel dingin Topa nong deih kei hi. Vantung leinuai-ah om nuntakna a nei khempeuh kong biak Pasian, piangsak Topa, a nungta Topa Pasian, a nungta Pasian. Sapna teng kicinna, sapna teng kicinna, deihna teng cinna, deihna teng kimna, kimna. Kong biak Pasian, kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Ka nunna, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing, hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang, khempeuhte sang. Ka min hong phat den in, ka hu a bei mateng. Vantung leinuai-ah om, vantung leinuai-ah om nuntakna nei khempeuh, nuntakna nei khempeuh piangsak Pasian, piangsak Pasian, a nungta, a nungta Pasian. Sapna teng, sapna teng kicinna, deihna teng cinna, deihna teng kimna, kimna. Kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Ka deihna bang bekin, ka deihna bang nungta nuam ing Topa. Nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing, hong it zaw nuam ing Topa. Na khempeuhte sang, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ning, na min hong phat den ning. Ka hu a bei mateng, ka hu a bei mateng. Ka nunna bawl hong nei Topa nang na hi. Ka nunna hong nei Topa nang na hi. Na deihna bangin, na deihna bangin nungta nuam ing Topa. Nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ning, ka hu a bei mateng. Ka nunna hong bawl Topa nang na hi. Na deihna bangin nungta nuam ing Topa. Nungta nuam ing Topa. Hong it zaw sem nuam ing. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ning. Na min hong phat den ning. Ka hu a bei mateng. Nang hong phat. Oi Topa, ka nunna hong pawlawh nei Topa nangmah hi. Na deihna bang bekin, na deihna bang bekin nungta nuam Topa. Hong it zaw sem, hong it zaw nuam ing. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat ning hi, ka hu a bei man e. Piangthak lopi in ute naute, piangthak lopi in kei hanciamna tam veipi khamtheih koihtheih pia ding. Kalmel tam veipi kahto hi. Nitakin kiciam zel hing, zingsang khua hong vakin. Hih khamtheih ka zat laitak mah le ka khutsa tan ning ci-in ah tam veipi kiciam ing. Ken zo lo hi. Ken zo lo hi. Ken zo lo hi. Hih a nengno ci kei in. Sarah in khaini in siatna bawl kei ci kei in. Na pumpi a ninsak, na pumpi a ninsak nang le nang khan lakah om dawi lutpa bangin nang le nang si a kisuaksak hi teh. Nang le nang a kikui liam hi teh. Ni khat ni tak ciangin tuate natna hong piang dinga na pumpi a dingin hoih loin Pasian phat zo loin om ding hi teh. Tuni-in nang hanciamna tawh zo lo ding na hih manin Topa aw, kei hong huh in, Huhpa Kha Siangtho aw, nang kei hong huh in ci-in khatvei i vekpi in Topa tungah khatvei kiko kik ding hi hang. Oh, halleluiah. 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 Na taten zo kei ung Topa. Oh, Topa, nangman hong zawhpih in. Huhpa Kha Siangtho aw, tuni-in hih munah om ka sanggamte nuntakna hong khelsak in. Amaute nuntakna namtuisak in Topa. Amaute nuntakna namtuisak in. A ngaihsutna uh namtuisak in. A sepkhiatna uh namtuisak in Pa aw, namtuisak in. Lungdam ung ei Topa. A nitak nihna dong hong gualzawhpih ka Pasian, na tungah lungdam in lungdam thu hong ko. Cinglo na tapa muk le kam zangin tuni-in na kammalte hong pulaksak bek tham loin hun khempeuh nangman nong gualzawhpih man na tungah lungdam in lungdam thu hong ko ung. Zing ciang ka neih lai hun khempeuh nangma Kha Siangtho in hong makaihpih inla, tuni takin hih mun panin i lam zuan ding ka hih manun cidamtakin Topa, inn lum tungin ah Topa ka lup dongin nangma Kha Siangtho in hong ompih ta in. Amen. Nong ompihna sate hangin lungdam ko in, Jesu min suangin lungdam kong ko hi Topa Pasian aw. Amen.